Bwana tuwete na mbere kwa triana batu no tukwarwa ri turi kuria maoni yaku na iri ku irorero wa riero wa 1 term na 2 term ita na mbere kwa rani na batu witura maoni yaku na kethira kithoma tumiri ciaku twita na mbere na teto cietu cia thaithatu yani utukuthwanirite utuko burwari Ndugu kanisa ya Methodist wita na mbere kwa rama nyuma ya Bishop Day kuwa akarigia kanya kawe mwaka yo 2028 Aciari na wati mbaru ba kithomo kumenere thirikari ndio wariera wati mbeca cia kithomo akari bagitimene nari kumeneria tongere bakiwa kuthuka ko barabara ni kukuratumire ngare monki ikinya kuonokia moyo ya mwene nyumba uroratera uturo bwawe taguretere chunchike bili kerono rwa umbani bomwanya Marito madithio ni Purity Richard. Ruku kanisene ya Methodist iro kuoneka kwa Ramankuluki nyuma ya Bishop Isaiah Day kuwa rwareka itakawe kawathani kakareka mwaka yo 2028 na ari ubisine kuringana na watho. Day ya kiaria awite kandarasi yawe ya kuambiria 2023 mwaka 2028 yekirwo kirore ni Bishop Athatu Antonia kaniseu ya Bishop Lawi Matthew, Professor Zablon Thamburi na Dr. Stephen Kanyaru. Day awite atakinya miaka 65 ya wita retire yore watho bo kanisa bokuwa muthanyo yoro kotini rethire kiwe ya mbara kuingo kwa Day retina mpuina kude kethire kithikirwa mweri wa 10 na boba mwe ba Kristo kuma sinodi mwanja bo wite Day na rekana no wete na mbere no tungata bakiwa thina ya kanisa uni ya Minister Bayo Anthony Kathenya aina riboti Ona nyuma ya koti muthenya goro kurega kurungika kwebwa obisi-ini kwa Reverend Isaiah Ndeye na kwerithia tikathi na mbere kwithirwa rinje obisi mpaka tariki 21 Oktoba lile gamba lile kethirwa likithikirwa ino ikijaga ntuko kathumba nyuma ya Reverend Uju kwithirwa kebwa obisi-ini na Reverend Stephen Kanyaru kwithirwa kianiro ta Bishop munene mugwatiri. Never again will we allow one person to take Methodist Church hostage. Kanisa Methodist tutendwane katurare twe gumo umara manto na ya mutaratara no ndo wado durando wambi pa mutaratara. Reverend Isaiah Ndeye na ule wantuko kathumba leu kumambire kwingo obisi-ini ethiritwe atikuonekana mbere ya metho ma mwingi agikinyaga imwe kwa imwe ejite gwitetera na kwerithia mauntu sararuku kiri gitikira kuga kirigire kujukwanika Tales Kathumba bala kuga bethiritwe bagwete kanisa ya Methodist mateka kwa miaka mingi. At the moment, the church is held hostage by a group of cartels, some of whom have been adversely mentioned in the forensic investigations and who are attempting to run away from accountability. Reverend Isaiah Ndeye awetete na maitia nkutho ilo kwithirwa leo obisi-ini kinyume na watho nyuma ya gukinya miaka 65 kuthithia ndiunga nyingi nje ya Kenya na kuria kuthingatira witi na mbere bwa kanisa kwendia mugondo wa kanisa kinyume na watho amuna kuria kugita goti kiri kiyare aidha kulingana na Ndeye mauntu mama monde ni urongo bwingi. My age has been used as a ground for the attempted removal from my office, but I wish to clarify that I have not reached 65 years, which is the retirement age for all ministers in the Methodist Church. Since being elected the presiding bishop, I have fought very enormous challenges, among them huge debts owed to various entities by the church and her institutions. Methodist University, that is KEMU, and Methodist Resort had been given notice for public action by the time I was coming to the office. Maua Methodist Hospital was also operating with a 40 million overdrafts
but now all of them have stabilized under my leadership. I have also tried to pay historical debts that were incurred long before I became the presiding bishop. At the moment, we are in discussions with KRA to come up with a suitable payment plan that will relieve the church the constant threats of attachment and action. Kulingana na Reverend Deye, musemani uliothithikirwo obisini nene ja kanisa eno na kwanira ati deni aebetu obisini wali kinyume na watho nontu koti ni anenkanirite watho bwa kuingira musemani munene wa conference kuthithika. The meeting held on 24th July at the conference office 24th July 2025 at the conference office to purportedly remove me from office was an illegal meeting which had been stopped by the court. It was a meeting of no consequence, and everything that was said is null and void. Deye akinyagire no mutongoro kanitha ya Methodist na kuria thingati ba kanitha eno gutejanira utari bwa Stephen Kanyaru. I want to assure our members and all stakeholders that I am still the legally elected presiding bishop of the Methodist Church in Kenya. Kuma mji munene wa Nairobi, Meta Anthony, Rangi wa Kathenya. Roriera watsi mbesa shekitho murwaro watumaidwo na minister wa kigena Kenya John Bandi ni rwetite na mbere ukuziria maoni ngulani kuma kiria Kenya muno kiria ciari bakire baingi bondi bonekete kolota thirikari ya Kenya kwanza ni watsi mbesa shekithomo bakibori ni ate ukabere thirikari ira ciero itacia mbesa shekithomo. John Dega aina ribotie. Ntuma thirikari gutaura mbeca cia capitation na kuwa kinya mbeca cigerio no aciari bakareaga gutiwirite aciari baingi bakiuga aciari bamwe bationa kinya 10 ria kuria cukuru kumania na guma bamuturira kagitani gaka ntu bomba gutema ana baingi bagata cukuru no ntu bakwaga bakurutha tatu kurikia ukurukia thirikari je kiriga niko ya kwithwa mwangana ndi turirwa guti mbeca cia kurirwa ana cukuru kaire ira citwa capitation na itukuonekana ndende primary na kinya secondary itukuonekana na guthukia mantu buru na ndi gwituika kinya icia kigira tukareaga cia national exam na kuna cia ripatena uwezo buru batumba kuona mbeca cia kurira na nyakigerio kando na school fees ontobo inkuona bwe murigo jo murito mono ke mwana inchi asa bature aciari baro class antu ate gushomba economically na thirikari ya gute free education ri Kenyans twaga kithomo tweta ku kagitani wakarachiari kwa baba kuiba kuligoro mono imeario ira maafisa ba thirikari Kenya kwanza bakwaria mantu nkurani bajua mbeca ino cha capitation imo ana bakarirwa na bangi bakogotire mbeca na aciari bakaria untu bakurigara miario mibini kwarua na kaba kauga iba kurigara na ta thirikari ira nkuruki bathia na mbere na kurira ana biche cukuru inde thirikari Kenya kwanza ikaya gatejaniria mantu tamama igitara kibake itona afisi igitaria uru fisi ni rareo igitaria ruto akweja agutugitira mantu ya kuri afisi tukoria turi a Kenya ina mbesa icire ciratwire gwita ira turariagairwa fisi ibo bangi barari gugira tugita cie tutaiji turita ngugi cia asira chao ni ndomwe wa asira bara gwita ngugi cia cio so afisi tikuoneka koria mbesa ina irambirie gwita kenda twaga fisi. What is surprising me ni ura thirikari iguturi into conflicts and controversial statements no ntori nyoro guti mbeca cia mathomo education minister alichoka kwa kuna free education president alichoka kwa ndege kuna free education and yet president is the one who is manning the two they had him who is speaking the truth 100% transition ya thirikari ni kona yake tumikana no ntu okenya kwithwa economic burden yetu inayo ntere cionthe alafu icoke ekareo kithomo gikaura buru no tetu ekabwe kinya nini
na nda twagire kithomo tu mugongo twina ju nonto bakona buri bumo muno bari ta aciari bagiromba thirikari kuthuganira mairi na baririkane magwirane marabera akenya kagita kuromba kura muno mantu megenie na kithomo gitari na marei na itokoro itonete onto burito mono na bwaringa nkoro chietu na bwaringa Kenya nkoro chia Kenya na onto gita riria nthiguru ikethirwo kure moi kuthomithia ana na ndi tugachoka na ria gita ria muito ari ana bambire kuthia marambi na kanisa ni affecta o mono manto jau na ikio tukwaria na ndi tukiromba ka thirikari irikane wirane bure thithirie kiromba kampura no onto kithomo kio theri kiambiriru kibaki na kithomo kiu as we are talking ikirenderete gita ria Uhuru na nandi thai igita ria Ruto ndikumenyana na ngiriite na nathithitie ki manifesto we awa kithomo akangazia kithomo mono na agagititie kithomo kio theri nandi aciari kaba kurira ibangaratanite na bageta kethira na bawa bagachoka kaire gwita kurithaia na ukaranjire na gwakia makara na gwita ngugira itena utethio ndene ya maisha jana betu kiripotera ntho cia weru mbita wa John Nthiga. Ora wari mwandiki munene wa kaunti ya Meru kaitaka wathani bwa Peter Munya Kimathia mundu ni ithukirite thirikari ya Kenya Kwanza kumanena waria rwache mbeca cia kithomo na mirandi ingi yetumi hamude akiari wete thirikari ke kuthakarata na uturo bwa Kenya muno ruyo rwa yuthi akiwa bakeo cokithina cia kithomo Kenya ikangaratana anene mutugikare na utariria nkuluki. Musiasa Julius Kimathia mundura wari county secretary gitara wathani bwa Peter Munya na ugite thaiji thirikari nene guchingichania na rwari rwa githomo ariuga no kaba guchetha nakyo mono akionania kugera bunge kiara akiuga ni boba mami ni undu bate kwaria bunge thai Mukenya inyirikite akiuga bono kaba gwitikiria gikiria bakwirwa na akiuga burwa bunge bau bate na uge bwao ugite ni bobangaratenie nthiguru iji ya Kenya na akiuga kiri siasa cha mwaka jwa 2027 no mwanka bakethira bagichenchia tongeria bau ntu ria thirikari gucontrandite kugwetene ngarira capitation kambeciri bati gwita ma schools atukuona wingamburing na education na kithomo tikia kungambu ibangambu na mantu jange jonde lakini kithomo na mantu ya afya na nya agriculture bintu very key kiri muntu nonto jana ndi kithomo yukala kwena dropout nyingi muno illiteracy kwija tugachoka ara twari igitara independence na kira twajukairia Uhuru itwengawa na wabwenga guthuru kithomo kwa amborie kithomo kina kyo kirangaratana nonto nyabo ajumbe betu nonto batena sauti parliament ote muntu kwaria mwangana ndi president ndo gwija kwa address ka kuonaniria mwongozo bana parliament ne bati ku check kira executive kuthithia kwa ajumbe betu bayete voiceless ibaibo kuona bangaratenia nthiguru yonthe na igio nguria antu betu bameru na bakenya na bacentriment tuchinji utongeria kabisa kena tu antu bamesimamo baba kwa device ya president urabati gwetithia nthiguru mheshimiwa abati kunengera president support rapo omomonia guidance na bamwira gutibui aikubui lakini ande baere yes man yes amami yes nogaruki yes baere yes people no tupatumbo tutethia kabisa kingi na inyiritie mbewe mbithe kujukia ibandi thaiji na kura wona MBC yambiria kurita ngugi nikire ugite niro bakethira bari na kajwe gitara kura kwenda sana tuchinja leadership nto twena manto ya maingi muno changamoto imono nyingi muno ndene ya Meru ndene Kenya muthie na mundu ura ni mukiama wa kiama kia PNU na ugite kyo kirikirute ruregani na thirikari na akiuga mutongeri uru karitwa ni mungano jwao kirikurura gite kia mutongeri wa mugongo ni bakagwata mbaru na PNU turera kuthature au ndene au ke that coalition na twena ajumbe baba ingi twena MCS baba ingi na inya twena presidential candidate wetu preference ura ukathoro coalition wetu kagwata mbaru kiripotera tito cia weru riakwa rietwa ni Mutuge Kare. Munini wa rais Profesa Kithure Kindiki wete kwa kinya Disemba mwaka uthirikari kithiro yandikite arimu ngiri na rimwe ndene ya muongo yo Kenya. Kindiki wete yene njira imwe ya ukire kithomo kenda ritwa bethira bena kithomo kira kibatere kulukina tariritie ndibodekiti wa kairasi ngiri 30 kenda kwa erithia rera ya kithomo. Kindiki ariti ya ucemaniti na youth interest Runduni county ya Tharaka Nithi.
Ni fire si fire. Noma si noma. Ii munini wa rais Profesa Kithure Kindikirira kwaragiria bamwe bambe ombithi muratho gwara mutharakanithia araruma muthenya gwe mthi gwake mucirunduni. Mtu anauliza huyu DP alifanya nini huko nyuma? Siambiwe kulikuwa na shida ya passport. Siambiwe kulikuwa na shida ya bandits. Siambiwe kulikuwa na shida ya terrorism huko Lamu. Na wale wengine wakati walikuwa kwa viti walifanya nini? Mimi niko hapa leo nikikwambia what we are doing with the president on various sectors. Aga Kindiki akithiria bota thirikari nene bena mitaratara kathomba ya gutigira kithomo gikuthaga ya nkuruki. If some schools don't have enough teachers, that affects quality and relevance of the education system, isn't it? So we used to employ 4,000, 5,000 teachers a year. You're learned people. You can go and find out how many teachers were employed by government in 2023, not 2023, 2021, 2020, 2019, all the way. And I put it to you, no other administration has employed as many teachers in primary and secondary school than the administration of William Ruto in 3 years. Bambere barabara uthiti kwandika arimu mpama kirima sekondari amwe na cukuru cia primary. In the last 2.7 years or 2.8 years, we have employed 76,000. In December, we'll employ another 24,000. Remember, in the past, 5,000, 4,000. In 2 years and something, almost 3 years, 76,000. And by December, by the time we are in 3 years, this government will have employed 100,000 teachers for primary school and secondary school. Bunge bagukiria kithomo aganthiguruni na burabendere kuruthi gwaka kwa iracibiki indi ntere mwanya cia nthiguru. Good people, there are many things we are doing there. Maybe we don't shout about them every day. In the last 3 years, we have built as a government 23,000 classrooms across Kenya. 7,000 of them through CDF, 23,000 of them through the Ministry of Education. And I want to assure you, we will go out of our way to make sure that every school has good modern classrooms in Kenya. And that journey we are traveling, we are on course, we will reach there. That's how you modernize a country. You don't modernize a country through tribalism and nonsense. Kiripotera Weru TV kumantere cia Tharaka Irunduni Bitwo Paul Gwakabithe Oboya Paul tukubora turi kuri maoni yaku nyariku irurera waria rwa 1 term na 2 term itana bere kwarania na batu kulukira 23578 namba yetu SMS na kinya kiri mitandao yetu kethira kithomo ntumiri cia kora tuitana mbere na mubango yu nteto cietu cia Weru taithatu na tuchokera tuketha tuchokera na ruono rwa umbani bomwanya kibindi tuketha tukumenya mantu nkuluki yeigie mwari na rietwa Miriam Wawira Njero hora withirite akiumbana bunene kinyaga kwithira atina njara toyuki kanya kambere gakunoka nchokerete na dibotio. And gentlemen, and the question on the order paper reads, is Weru FM the best radio station in the Great Mount Kenya region? May as many as are in favor say aye. Aye. And may as many as are of a contrary opinion say nay. The ayes have it. 96.4 Weru FM Rumuri Rwa Ameru. The stage is hotter. The pressure unmatched on Next Superstar. The top 10 contestants are giving it everything they've got.
Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break or their final bow. Who will rise? Who will fall? Who will win it all? Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on StarTimes on. StarTimes. Enjoy digital life. Nuije kuthomera Meru National Polytechnic tebo alimu kana lectures zake na mauku alitobetu betherwa na project attachment innovation fairs na kinya kuthoma kuma Kiribangi nio exchange programs nitugwatanira na kambuni mwanya gutigira alitobali kanye nega kega kulita ngugi karakana kana workshop cietu ili ne into beyond bya kuthoma computer labs nyomba cia kurara cia litwa libraries na recreation facility ulinganje ki kithomo. Keke kabeja na kamutu wake kenda nje kwitherema nekara nice siri ni mutujo nice extra premium mutindi nyagia na kamusere inyaju twenaju juambishori kuma nice rice millers mwea moguri wa kinyandu kene etia motujwa nice extra premium nkima ya motujwa nice extra premium eja nampwe ena mushamujo muthongi na ni kwetaga ugwe na nje ku nutrients na shio chabatisha nice extra ngano itio mainya shiarara ni imboro na imure mutheri motu tujonge ni nice extra premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Watu ikawe na kioria yende kithia kana no kwenda gwikira ode kuringa thimu namba 0729 661 667 kana 0755 200 197. Ji nice na nice extra premium. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Wase, iko on. Kila game ina mata. Reconnect now. Dial *423#. Tweta nambere nende ruono rwa mwanya rwa Miriam Wawera njero ura withirite atina njara icilinde ithirite itumira umbani bo maundu yawe kuthira kiritira ngui mwanya na nethirite itaririo rambiririe kithomo kiawe kuma mwakene yo 1992 indi thina ciethira ikiambiriria aracibo warutere rwethire akiwa aikue kirikaro ke kumenyara na bara pari na wathe na akiwa boni bo batumire thira icoke bonene ndikaitene kane thirite kinyaki ure thirikari kwithira kimakira antu bo mwathe kende kinyabo kuibwa yantu bangi Anthony Kathenya narandirite na mwariu na tra ituturanire chunchike bili keronoru umbani bomwanya. Miriam Wawera njeru alitwira kambuni ya Safaricom niaombire kumwetekera na kuona umbani bwae na kumwira ntirija Kitengela kaunti ya Kajiado. Ukirengio ni kampani ya Safaricom ta customer care representative na kuni kuongoletwe ngiruta wira na ningenagira ngai muno tondu ni mambitikirie makirega kuroria njara ici ndai nacio na makiona makienda kumva chance mone maguru mamae mangiruta wira ate na makithira I'm very competitive makithira ni ndutaga wira tandu arengi amwe na kwithirwa atina njara umbani bwa Miriam magitumagira maguru ni bwa kiriga kinene Miriam akiombaga kuruga kuandika kutumira thimu
gutumira laptop, kura nguo amwe na mauntu mangi maingi. Mauntu mamwe monde magituma gethure na umbani bwa mwanya na bula bumpite kumutetheria kuruta ngugi tantu bale bangi. Misiri wandu asingi nio mona gata kwa ndangi vota, lakini aria ma interactite nani aria twikarite nao ana engi mambiraga we tutiona gata kwa wina disability. Andu aria engi actually nginya mayoni mathamami wa kwambiraga we ni ndionaga wina disability tondu maundu maria wikite ni makirite mundu nginya wina njara na maguru. Amwe no gumiria mena mendekithia maingi mala makathithwa antu bala bena mawathe batetheka na mitulile yao yaomba kubuja. Bwa mbele Miriam neolitia ntukutejenia mesiria mame yake atene ati antu bala bena mawathe ni rujaro rwa kirumi amwe na kuhuria jari kugwatira na gwitikirana bao bala bena mawathe. Uyu ni undu ukaga kwa njira ya kipekee, either no kwethina ni muciari maybe ugima wake wa mwiri kana kambugeta health condition yake kana kaundu tuga ka happen mundu aina nda tiati maundu takurogwa tandwe turi aciari engi mesiragia. Bwajiri Miriam akolagie ne matatu kutungatira antu bala bena mawathe na nkorombega. Miriam akiuga antu bala bena mawathe batumagira matatu no kiribo nene. Ni watonya matatu ri conductor kwira Olive na kivao iguru nundu agukunyitirira. Turi mwakariu atiriri ina reke akathie na ngari ino icio njara no ikinatinika angika ugu niguo angigekagwa ni andu aria engi. So sometimes ni wa kindu cio giatumire mbigua na negua kuthie na matatu kana na negua ni irathie vandu vala involve riu anakava ndivire mundu fair au kevaria niri tondu mbigusa kuthie na matatu ngegua ngunyiriri. Bwa kathatu Miriam neolitia ntu kwa ngugi antu bala bena mawathe kagita kala kuga baingi bao balutaga ngugi nyingi na iria ikurutwa ni antu bala bangi. Bwa kana Miriam neolitia thirikari nene na iria ja kaunti kuthingata watho na gutira antu bala bena mawathe ni bakunenkera wira amwe na kuri thirikari nene gutigira antu bala bakunenkera mbeca jainu wa jamii ni bala babaterie. Make sure in every department in people with disabilities, even in the government department iria irabatara kuroria andu mena mawathe okorwo ni andu mena mawathe maiku tondu mekira mundu taina mawathe mundu taimwikiru kiratu ki ndangimenya kiria niravitukira. Na bwa muthia Miriam wira njeru ni aute thirikari nene kugwatambaru antu bala barathimitwe na yewa nkurani. Miriam akinyagiria thirikari kagwatambaru antu bala bena mawathe ndino igaukira nene na untu bubu kethura bwe kithomo kinene kinde iria ingi. Magiro makro matu support muno when it comes to our talents kana when it comes to our well-being. So magiro nginya guturoria at an individual level tondu waroria mundu rathie na wheelchair, mundu rathie na crutches, mundu taina mentho matira need the same assistance. Tu andu avata muno muturire ri tondu we are very talented tu iveo cia mwanya muno na makavota nginya ku invest gwetue no amone bururi ukithie na mbere wega muno tondu no nginya no inspire even other countries. Kuma muji muneno Nairobi, Mbita Anthony, Rangi wa Kathenya. Akaribu antere chia kasarani rirorera ne babwithite mwanda mondo dware kumenere kuthuka kwa barabara antere kariba babwite mwachi atiombo kinya hospitali kuona utungata ni kuthuka kwa barabara antere upa kimenere thirikari nontubo kwithira bakiangaratana kumania na wachia wendi boboya gakimutegi aina riboti. Babuna akariba kasarani rwiri rwa rera baraba umirite kwandamana nontu bwa njira kuthukanga guntu gukwara kuga kuma nthi kumba batarara baruthiritwe njira ino na no akaba kuthi na mbere kunyamara bwa muro nontu nkinya pikipiki ciongo itionagwa gukurukira njira iji itawa bururu kuma nthi guru yombirwe iji njira imwe iria itarikanwa imurungu wake uturikene kuna gwetu ingai ututethagia kuna ndiendo mbere atire kweja no tukore twitaga ate antu aja na aja ri kwaura
Yukyo kiuria. Ni utwendo ona kinya ura ugane chembe gya kurima. Atongete njire muntu tweburu. Ii njire tutwirie ukiene tutona Kenya na Kenya. Na gitumi tumite twinthe nontu bwa kiburu ki. Batwe twina miaka mingi kinya miundeje kumorera ya tora area scheme. Kiburu ke tutiona ara to ana beto bautagarira betete skuru bauma skuru beba karara ntorene na nguo ciena roji twina kanisa nene ara Pentecost Milimani asirika beya kana pastor baina ngari batiira naja bo bonge miundra nayo yeto ke uraneria babantagaro etutwa batemyo tagara beta kurima rutere rwa rungi aje gitaranga ito titangoge twithaira tule agunia na ndeje bageta skuru ogoro tule ito beterete gitaranga i ngakwira miunda yetu nyawa mitaka kai uraneria nontu na gutweta miundene ana bata skuru tutitangoge ijere tutinda aja kigurune giki tukakwata na njara twana tutu nini tukiuna yane turo tukaunia ritwa tucoke tubetere akaire ugoro nandi twanyamarire imurungu tutethetie turi tukua nandi muntu nyaka ajua gatukamata mugongo urenda gwaka no gatigire maigana ara bauma maramune aejane kibaruga akamatairwe no kwana ruterero wakwa njare mwe gacuritie ate ikoya kwethura maguru jaja tutiomba kuna ukamateta gento gekerito gateresa nini kune kanga ende batio thirikari yetu no twamithurire na tucieteketie ati utwetete gutonya maendeleone iromba ria Kariba bendi kiria atongoria ba thirikari ya kaunti ya Meru batongoretwe ngavana Mutumanto Ithinkia na MC Kithinji Ntuku baririkana baruthirwe njira bakareta Kariba guntu kungi kairia kara gatiginyuma buruga gacharani na itoringa kura bange beringa na nde ituinyi buru ikyo tukuromba na izimare nene bezimiwa beto na ara bare baigwe batuthikire beje bone thine ria tukuria batu tuleuria thirikari yetu ri batu tukare twisithite na kinyandira bakeja bakienda kura cietu ri tukare nacio mibuko tontu ikitha kene tutura ende narua twikuria atere Kithinji narua tontu na twetete gukorokia banjeti yengi kagitene kana ndi ito twikwira Kithinji wetu turirikane ito tumeitha kene naja ito tuonagwa jantu bange ito tukaumara kuma gicigo mbunge kia Buri ngiripotera ndeto cia Weru nyukambitaga ki Mutegi. Kamanda wa polisi Embe South Lawrence Jero naritite mukana kiria karinetethia babikibiki baraba kuyukiria watho njarene cio kiri makarika ya kuringanithwa na wagagia. Jero ariwa kwina muthako mwithi uraithirwe ni mwingi akiwa makarika ya ni kiutati na watho. Dennis Mugendi aina ripotie. Rwariene rweturwa imwe kwa imwe na komanda wa polisi gicune kia ubunge kia Igembe South Lawrence Njeru ni atento murume umwe akumenyekana na rietwa Muthomi uria ni muthuganirwo wa wamba bwa kinya ombiti kuragwo na kwithwa ni muingi nterene cia iria ni mucino maua riboti ya gutwathira bararingiro ni akari baria barakujirire ikarika riu rikithithika. Kuna muendesaji moja wa pikipiki area ya Irene Maua ambaye amekamatika akiwa kwa harakati za wizi, ambaye amekuwa mwizi sugu kwa siku mingi, na members of public wakajitokeza wakaweza kukamata yeye, ambao walikamata yeye na wakamwagia mafuta ambayo walimchoma mpaka hawezi tambulika. Na kutiga uu komanda Njeru na itete mukana kiria kari na kubera bakayukia itagaria njarene ciao na kubera baringaga riboti gituone kia polisi ni kenda itagaria watho riombe kujukua ni kwithwa kiri riboti nyingi iria baringiri gituone kia polisi kia Maua ni bayukitie itagaria kugwata thuganiro baba ingi na kubakinyithia kotini. Zile zimeripotiwa hapa za wizi ya pikipiki na kuna zile saa hii tayari zaidi ya cases kama 10 hivi ziko kotini zinaendelea, na ningeomba wananchi wakipata habari yote, ofisi yangu iko wazi, wakuje wanipee hiyo ripoti, na kama utaleta ripoti yako kwa ofisi yangu hakuna mtu yote atajua wewe ndiye ulileta hiyo ripoti. Kwa hivyo na wahakikishia ya kwamba wasiwe na uoga kuja kwa ofisi yangu kuleta ripoti yote ya uhalifu. Dennis Mugendi, Weru TV, mucine wa Maua.
kaunti ya Meru. Spika wa mbunge ya Meru Ayubu Bundura ni murimi wa Kandu wite urimi wa Kandu ubwe na baitenene aitharia maurine ititina arimi ndi baukena Ayubu na chogetariria mantu mwanya yaraba kubangania thirikari akiwa bili ya mirani ititina mbere boya muna kubangira thoko chembo Kandu mutugikare aina ntetoi. Spika wa mbunge ya Meru Ayubu Bundi na ugite moguri jambo Kandu no kajetite na mbere gwitia akiuga kumekethera mwaka twitite kuri na guriba mwete wirane ati thoko iwekethire gita na mbere mwaka jwa 2037 akiuga thaiji ngirendi ya kunya Kandu yuma maguta erio machiringi 40 kiro nere kwendio meru machiringi gana kanegana 20 kiro kwenda kwashua antu betu ati kumeketha ri tukambiria ketha next year tuketha twina antu bakuma America aguri bangi bakuma Canada na igachinja thoko yetu ya Kandu bei yumbe kuongera. Kingi Spika Ayubu no ugite muswanda jo kimera ike juri akuga ni wogwete mbaru jukethira jugitithwo na mbere kiri mbunge ya Meru kuma mweri o kenda murimi uju wa Kandu ageta na mbere gutetheka na thaiji nethirite akioria arimi twitite kagita kathano ni bethire bemenyera kimera kiao kia Kandu na njira ya kugikundia roje na kugikira mboreo ini sponsete sheria iwe Kandu ndiye mtu kiumbe lakini ingashwa mheshimiwa uroka ndeterayo na ndendere twa murimi wa twethwa twinwe mheshimiwa wetu aruse mukaria no nkwenda areta nuntu twa twi group nemwe ya kulima Kandu but everything irerio mbere tu ya gukinya weta kuyukia maoni kire and then kethwa ngifocus sana ura biriwe gakarakara muthiene Spika na ugite muswanda jwa kimera kia mira ni jukinyite mithene awe na arimi bakethira bakirwa ntuko ya kurita mauge jao na akiuga ngabana wa Meru mutuma ntwithingia nethirite akiaraniria na China kenda kwagirithia thoko ije ya mira na akiuga kinya bo bagaita uge bao kiri muswanda jo na kinya akiuga muswanda jo urimi bwa kimera kerigo kinya ju ni jujite Spika Ayubu akiuga one bwa kathithia kenda gutigira ni bakwagirithia urimi aja kaunti ya Meru excessive the government mutuma ntwithingia no mbete ku interact asomo wankana antu bakuma China na antu bakuma China inyabu tukwenda betherwa pena uge bwao kimbiru iji tena butubete nikenda bomba kuongera urabenda kuongera tutigete kuithia sheria ithirwa ni sheria area kivyo bakenda guchinjiro bandaye tuchoka gwita guchinja sheria kairi tukwenda tuthatina sheria ya kulima marigu sheria ya kumenyera marigu mwanga kuje ikia kethia na ndarene je ta thokone sheria ku market marigu na silo sheria kuja umaria mwanka ome keri podrandi to shaweru reakwari eto ni mutuge kare Renjere moya kuthiria thini ire ire umaira Rwanda na rande thitura ikundi kia ndikibwa nteto mona kari ni bakubanga ni kiuthurano ke maromba ntereche dare kenda kurombera wagage no chokandiria ntura ntereche menkene ndikuthirite kurumiri ni wagage muno kumania na wamba bwandethia Nicola Chabari aina riboti na murungu wetu ahatuigwa na murungu egwa rumore anto banteri no chiegembe kumanya na nyamara bya bithirito bibarumirite muno manto makonenie na gwagi ibwa okaria burabo ithirito bukiandikwa agita na egita na kuonaniria gembe riri gwatini bonene turi andiki bandeto kumanteri no chiegembe twithirito muno turi mustari ni wa mbere kuri gutangaza manto mwanya muno makonenie na gwagi bokaria wamba bwandithia kwina manto megie ulevi na unywi bwa ndawa cia kulevya kwina manto megie gender based violence kana ndo acha kimijie kwina manto makonenie na ana banini kurutwa cukuru na kugianda bagutwika ekuru kautika tiari banini na twarire ndete twino tukona mugongo uyu wegembe otiko thisasawa ntoto yete kanya yandiki banteto kuona inya tu community no tuthithio ntuba ku touch community na ikio tumi turi andiki banteto tubanganiti maromba ya manene tukwenjuma tuketa all stakeholders tukwata mathwanio ya press club mbaru ni thwanio ririega mbere ya kuusisa murungu kiri thina ira tukarite twikurukira nacio tukurira muno antu betu bakuria thina muno antu babaingi baukwa muno
na itukuona kwina atari ri oruyu tukaria kwaraniria ng'ombe iria ciitite ndene Igembe North na antu betu bara bakuite ni barai na mathaga indi mathaga yara yatombere kuonokia ndithia cio ite kana ndithia cio ite yaite tugwatane twinthe Murungu akaigwa kurira gwetu na atucokeria ndithia cio ndire ciitite na kinya kithe baraba akwire tutumba gucokerwa indi Murungu akabwithia na njira ingi mwanya ora mumicira yumba kuona kuborerwa gitumi iki gitumite gikundi iki andiki bandeto kia Igembe Press Club bagwatanirite na atongeria na kinya atomeria bathuranira maromba mama kaithira mari kuntu njuma nikenda kurombera thina ino ithinambe na kuthira itu involvete all the stakeholders involving clergy and ba kanisa itu involvete the bonda people baba ijagwa bikibiki itu involvete arethi baba kuijwa ndethia itu involvete antu bokaria baba thia kuthingata ndethi ici iyo itu involvete everybody kenda turomba tuona situation igucenjia tukuona thiri tukuona ana betu bakithoma ndithia cietu igutia kuijwa na maromba makaithirwa mari o tariki 1 that is njuma taoni ya Lare social no tukaithirwa tukiromba kwanjiria thaa 3 mwanka thaa 7 kieto mitukuromba mimbi antu bonde bacumirie ntuku ya juma beye Lare turombere mantu ya na kenda inya tutarana na twaya na mawaitha bura tumba utethania na bura tumba kunisia mantu ya twi pastors twa support untubu na tukamobilize pastors betu ba fellowships mwanya kenda tumba kwithwa twina ntuku njega nenene ya kurombera thina ira yutukonia iteneri kuma Igembe North Peter Nicholas Chabari aeni akarina bara bonthe batumaira mwere ayo chogori ukuma kirimara ne bakwenda rwangiro karinyi moche kithaka ke WS kubuithia barabarera ibite kirimene kiuna kinyo merethia nkuluki irinjire moya kuthiria thina ira ibaromerete bakiare karona ke mwingi bwete njire uite bui ikiringanitho na ingida cita cia kirimene Martin Mwambi aina ripoti Yama kiorungamiri bwa nyamo cia kithaka ndeni ya nthiguru ya Kenyatta kyo KWS munde ikithiranitie ya karina nkinya ene uge bataunia chogoria na nkinya kirima ya Kirimara kenda kwegua mauge mawe uhiguru uria wongeri bwa mari kiripa kia Kirimara. We are here for review of conservation fee. The process has gone well. It is an ongoing process in Kenya Wildlife Service. So far, this is the third day. We have taken their concerns, which are very critical and includes the improvement of infrastructure in the park, the roads, which we have picked their concerns, and they're going to be escalated to another level. Mwana gwitiganiria na kiama gikia kariba ugite boiba kwenda mogaruku nkotho. Tupitisha barabara mzuri, gari mzuri, services mzuri, everything should be streamlined, especially for Chogoria route. If not be, we shall close the roads. I'm supporting, that is, I am supporting the rise of the park fees, but then this should be considered either to start from next season instead of this season. Bariuga ngetia chogoria ni ethukumaga kiringeti ira chingi Kirimara ende kiraithirwa ni ongeti era barabara itaroruthwa itari kiorokana nkinya mantu mangi mamega. Chogoria tuteke olo tutie bathroom tutie ngeti ire mbake na ina facility wijionde neba goto promese KWS ne to goto promese ati to fix ba bekira kiwango kuba gwekira kya tariffs kana kya park fee nabo bagatwa kila ngeti ra propata ngeti ijenge Silemona na Lumoro tukethirwa twe na askari bakongera wale ba managa ku Kilimani njira yetu ikathondekwa issue na thina tukaejanio ile shida tutaleta hapa after maybe hiyo kitu ianzie ni tupate hizo vitu tutapata, sababu sitakubali mimi kung'ang'ana kutafuta marketing na niende kwa choo kwa push. Bariuga gugatuika kiama giki gikongera mari ikiritoigwa Kirimara wana mantu mara mabateri tabura barabara bioro na mantu mangi kithumba wana boka mabateri kuthonga mwa tiketi ona atari kama bati kwinama kama bati kuongereka nyonto mauntu ya yonde ni udhaifu so ni udhaifu wao
na tumewahi kukaa chini na tukauga mathina ya maingi, lakini amendment ikaura. Kiripotera ndeto cia weru kuma gicigo mbunge kia Maraham, mbitagwa Martin Mugambi. Michetho mwanya niretete akuru amwe ntere ciankiria na Embe North na raba wite michetho ni batetha ciocokanine mathwanio na kinyotara na yure mantu mwanya bakiaria akuru babo wite ugima bobo mwire ni bucokera nkuluki mantu ne ya bakiwa kana kaine ka ukulukira mantu kathumba ndene yentura cietu. Nicola Chabari aina ripotie. Men fellowship igembe Synod na twina kuirwo kunene ntuko na arua no ntubwa kwithira twina Michetho ithuraniritwe ni kanitha acha Amethodist ngwataniro oyakuru Baigembe Synod na ara kuringana anabo bakuga michetho no moroto gwayo ne kuthina mbe na kwithirwo baina urumwe na nkuruki kuthiria mathina kinyama mirimo mara maithagirwo makigwata akuru. Itumikia michetho atwithwa twini untu ntuko na arue muno ne kumenyerana betu kana the boy child which is so much neglected kana abatianiritwe muno ana betu tukwenda kwithora turi na kanya ya antu arume kenda tubonia ngwataniro kinya batu barakura kuru tuketha twina kanya ga kuminya ku interact na betu kenda tumba kubakuria na njaya yagirite ugeyo tukurija no kama motheri finally ugawata kinya imirimo yetu cukari nambi lakini ugeyo tukubwitha cia exercise sport ni tetha cia mwiri kwitho yuri active nondo aba inge baire wa mirimo emwe ba nondo mundu ara nyama ugale kila kitu ugaitoka mama hiyo inaharibu mwili kenda twitha na afya njea itubwete twitha tukithitha cia exercise nonto ukiotegera antu baba inge bakwatwa ni arthritis antu baba inge mere ni kureta thina lakini ugiakuthithia exercise now and then ukethira mwiri waku yikandukana yukiomba kuthithia mantu ya maingi muno recreational activities ire itetha cia muntu mathwanio na kinya mwiri ogwende bakiuga ojo imwanjirio gwa kuthuranira kinya kiathi ikinene kira bakuga bakethirwo baina kio mweri igwa 8 tukwenda kuonia na betu bati kwithirwo bagetanirwo na wamba na gutuika tukuona taito ikwetanirwo na wamba na ni bondu tukubeta makanisene bothurane na batu twithirwo twantu bangwatanirwo imwe onto ya naru eto wiraniritwa uketha kuru kinya mibango ime atio no mebwithia na muno still ni nkuba wata kinyo ni okaire ndi ya umo watongeria ba connection tuketha twina matinda ya manene muno ya tariki 9 mweri wa 8 tuketha turi na senons ndene ya mugongo yetu ya Kenya baraba umite kona mwanya kuma Mombasa tuketha twina kinya bakuma Tanzania tuketha twina kinya bakuma Uganda na Kenya yonthe iu no tweta connection. Men fellowship rallies ira ibangi ndene ya kanisa yetu ya Methodist ni kenda ireta kuru amwe bathithia matinda bawirirwa bare amwe ba socialize na kinya batumira talent icio ira mwathani abaete. Kuma Embe North, Peton Class, Chabare. Ono toginye muthi wa nteto ciwero ngucokere katho no tubugutho watanirite na uni na katho cia mwanya kiri bara bonde bakinyanitie nteto cio tukwarware amona mubango yuwarwe siasa mona to mathithi ukaripirite Richard nani Mutembe yedwa. Good night and God bless.